Ndikulandireni okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa pa 2 August 2021. Okondedwa, mmawa wa lero tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa 1 Samuel 18 ndime yake ya 5 mpaka na ndime ya namba 9. Mawu a Mulungu akuti, Davide ankapita kulikonse kumene Sauli akamtuma kuti apite kukamenya nkhondo, ndipo ankapambana. Choncho Sauli anamupatsa udindo woyang'anira gulu la nkhondo. Ichi chinakondweretsa anthu onse, ngakhalenso atsogoleri a nkhondo a Sauli. Anthu akubwerera kwawo Davide atapha Mfilisti uja, amayi anatuluka m'mizinda yonse ya Israeli akuyimba ndi kuvina kukachingamira mfumu Sauli. Ankayimba ndi kuvina mokondwa, kwinaku ng'oma ndi zitoliro zikulira. Amayiwo ankalandirana nyimbo mokondwera nati, Sauli wapha 1000, koma Davide wapha miyandamiyanda. Koma Sauli anapsa mtima kwambiri, ndipo mawu amenewa anamuyipira. Iye anati, Iwo amuwerengera Davide miyandamiyanda, koma ine 1000 yokha. Nanga chamtsaliranso nchiyani kuti atenge? Si ufumu basi? Ndipo kuyambira tsiku limenelo Sauli ankamchitira nsanje Davide. Okondedwa, mwa mawu amenewa tidzalingalira pamutu onena kuti si nthawi zonse zimene kuchita bwino kwanu kumasangalatsa wanthu. Ena amayipidwa chifukwa chakuti zanu zikuyenda. Madalitso a pamoyo wanu amabweretsanso nsanje m'mitima mwa anthu opanda chikondi ndi uzimu weniweni. Ichi mudziwe okondedwa, Mulungu akamakudalitsani, zanu zikamayenda, dalitso likafika, chisomo chikakuonekerani, izizi mkati mwanu zimakupatsani mtendere. Koma mwa ena amene alibe chikondi komanso alibe uzimu weniweni, imakhala nkhondo ya mumtima osati masewera. Amayipidwa kwambiri kuti Mulungu wakudalitsani. Okondedwa, nsanje imabala kusayamika, ndipo kusayamika kumabala udani ndi mnyozo, ndipo izi zimabala nkhanza ndi ufiti. Musamapange underestimate mphamvu ya nsanje. Nsanje imatha kuchita kwakukulu zoononga zisokonezo zambiri. Chibaliko chochuluka chimatha kubwera chifukwa cha nsanje. Nsanje nchinthu chachabe kwambiri zedi. Okondedwa, moyo wabwino wa ena umene ndi kufatsa, kukonda, kudzichepetsa, kulimbikira, zimenezi zimathanso kubweretsa kulira m'miyoyo ya wanthu, zimatha kubweretsa mnyozo m'miyoyo ya anthu m'malo mwakuti apeze mtendere. Dzikoli lotero, oyipa sakonda abwino. Alipo wena ngofatsa bwino zedi, alipo wena okondedwa ngamtendere, ngodzichepetsa, koma tudziwani kutinso wena amatenga advantage ya ubwino wawo kumayikira chipongwe, kumawaliza ati popeza sangathe kuwabwezera. Moyo wa dziko ukumathanso kutero. Okondedwa, tinene pano kuti monga nyimbo yathu ya fuko lathu imanena kuti tinawo adani, njala, nthenda ndi nsanje. Lero lino ndimafuna ndikambe kuyipa, kupweteka, ululu, poison ya nsanje. Zambiri mdziko muno zasokonekera kwambiri chifukwa cha nthenda imeneyi, vuto limeneli, poison ameneyi wa nsanje. Okondedwa, mundichitira umboni inu kuti alipo wena amene maso anu amatha kuona kulimbika kwawo. Inuyo ndinu mboni ya zikhazikitso za mtima wawo zolimbikira, koma akamachita bwino mu zawo zimene akuchita, sambiri amene amakhulupirira nakamba zabwino zakuti munthu uyu ngolimbikira. Ayi, amamkambira zochuluka. Mu dziko lino, akuluakulu, pali malingaliro onena kuti ntchuke ndine, zabwino zonse zikhale zanga, olimbikira asapatsidwe mtendere, ochita bwino aponderezedwe, ali ndi mtima wabwino amve kupweteka. Ndetu maganizo a dziko lapansi. Moti ndimati ndikambe ndikuyankhula pano, alipo wena ngofatsa bwino zedi, ngolimbika bwino zedi, ngamtendere, komatu ubwino wawo ukulandira zitonzo, ubwino wawo ukulandira zopweteka, ubwino wawo ukukulukutika ndi anthu ena oyipa, anthu ansanje. Ena ndikuyankhula pano akusowa mtendere chifukwa cha zinkhani zimene wena apeka zopekera iwowo, koma yeti iwowo songosalakwa kena kalikonse. Zinkhani zikungobwera chifukwa cha mtima wa sanje. Wena akulandira minyozo, okondedwa, kumanena kuti, "Koma kodi muti munthu uyu walakwa chani?" Mufufuze chimene munthuyo walakwa, simuchipeza. Nkhani nkunena kuti akuti atipopeza zake zikuyenda, atipopeza banja lake lili mumtendere, atipopeza iye akutchena, atipopeza iye atamapemphera, ndiye tikumudya miseche, koma tikukamba zambiri, kumamliza munthu, kumpekera zinthu zoti iyeyo chilungamo chake sadachite. Motinso ena mukundimva pano amene mukukamba zawo ena, inuyo pansi pa mtima wanu mukuchita kudziwa tikuyankhulazi ndi zabodza, munthu uja sali choncho. Chimene ife chikutiyipira nkuti munthu uyu ngwabwino. Pansi pa mtima amatha kudziwa ubwino wake, koma pakamwa pawo chifukwa cha nsanje pamakamba za mtundu wina. Okondedwa, mawu amene tawerenga, Davide wadzipereka ndi kupha Goliyati mothandizidwa ndi Ambuye. Akubwerera, azimayi amva mbiri, mzinda wonse wamva mbiri ya zimene zachitika kuti Afilisti agonjetsedwa motsogozedwa ndi Saulu. Kamwana Davide ndi kamene kanatsogolera ku chipambanocho. Adakopanga nyimbo namathirana mang'ombe mnyimbo, munamanena kuti aSauli adachitapo zawo ndipo iwo amathadi nkhondo, koma Davide wakwapula miyandamiyanda. Mawu amenewa adamuyipira chifukwa amafuna kuti chilungamo chisanenedwe. Zimene iye anakanika kuchita, Davide wazichita. Chimenechi anthu pochinena kuti Davide wachita chopambana chimene asilikali onse kuphatikiza mfumu sidathe kuchita, chidamuyipira. Amafuna kuti no, popeza Davide wamenya nkhondo ndi Goliyati nkuwina, koma zisamveke, zisalembedwe, azitchukabe ndi iyeyo popeza iye ndi mfumu. Moyo umene adaonetsa Sauli apa ndi moyo umene ambiri amene mukundimva tsopano mwina nkutheka moyo umene muli nawo, osakondwera kuti wena aonetsere kuthekera kwawo, namayamikiridwa kuti awawa ali kuchita bwino, namalimbikitsidwa kuti uyuyu akuchita monga kunayenera kutero. Ayi ndithu, ndikufunseni mawu alero, inuyo mumavomera wena akamachita bwino ndikumapanga support kuti uyuyu akuchita bwino, mumapanga acknowledge kuti akumativomere akulu awa, Ambuye akuwachita chisomo? Mudakhala ndi mtima umenewo, simudzakhala anthu opwerekedwa mu mtima. Mukudziwa alipo wena amakanika kugona ati mferi Mulungu adalitsa ena. Zimene zimachitika, okondedwa, mu mawu amenewa tidzaphunziramo zinthu zitatu izi. Choyamba nkunena kuti si nthawi zonse zimene abwino adzalandiridwa mdziko muno ndi chimwemwe. Ayi, ayi, okondedwa, nthawi zina tivomere, abwino wena akachitako zokoma, wena amatha kupanga appreciate, koma no, ambiri salandira ubwino wa wena. Monena kuti inuyo mukakhala wabwino simudzalandiridwa ndi anthu ambiri. Mudziwe, tikamalalikirana mawu a Mulungu timanena kuti mitima yathu ikonzeke, maganizo athu akonzeke kuti tikhoza kumachita zabwino. And ukamachita zabwinozo, munthu umayembekeza kuti ngakhale okuzungulira nawonso ayamba kuona zimene ukuchita, namakulimbikitsa nawonso, namatengera ubwino umene iwe ukuchita. Chiyembekezo chimakhala chimenechi, koma si choncho nthawi zonse. Nthawi zina zimatha kutheka iweyo adzipereka, iweyo kuchita zabwino, koma zokalandira ndi anthu okuzungulira ndi minyozo komanso zipongwe. Iwe nkumadzifunsa, ndiye ndalakwa chiyani? Ndachita zabwino zoyenera kuti mwina iwo akadayenera kuti ayamikire, koma m'malo moyamika, taonani akundibwezera zopweteka. Ndizimakhumudwitsa. Ndikudziwa ambiri akulira zimenezi zitachitikirapo. Okondedwa, timuyang'ane Davide. Davide aukaonekera ku nkhondoku munyengo imene Goliyati akutukwana, akunyoza. Goliyati akupeputsa Mulungu wa Israeli ndi ankhondo a Israeli, ndipo padalibe ndi mmodzi yemwe amene adakalimba mtima kumenyana ndi Goliyati. Mpaka na mfumu idalonjeza mwana wake wamkazi, amene agonjetse Goliyati ndidzampatsa mwana wanga wamkazi, ndidzampatsa chuma chambiri, ndipo makolo wake ndi iye sadzakhoza maso msonkho, adzakhala afulu mu Israeli. Koma padalibe ndi mmodzi yense amadapitako. Davide adadzipereka, kudzipereka sembe kuti ine ndipita, ngati ndikufa ndikafe, koma ndikudziwa Mulungu wanga andithandiza. Adadzipereka, adachita chimene mfumu sidachite, adachita chimene asilikali sadachite, adachita chimene ngakhale Mwisraeli wina aliyense sadachite. Koma Sauli amafuna kuti chimenechi chisadziwike, anthu asachikambe chimenechi, anthu asayamikire chimenechi. Amene okondedwa, malemba akuti Davide amamvera Sauli china pakena kalikonse kamene Sauli wanena, Davide amamvera zimenezozo. Koma ayi ndithu, zimenezi sizidaoneke zabwino ndi mawu amodzi okha achilungamo. Sauli wapha 1000, koma Davide miyandamiyanda. Zokhazi zakwirira zabwino zonse, chilungamo. Koma chimene chichi, okondedwa, dziko limatero, silimathanso kulandira abwino. Moti ena amene pano pa mtima wanu ukupwetekedwa, ndidalakwa chani ineyo? Ndimayesetsa gawo langa, nchifukwa chiyani izi zimandibwerekabe zopweteka? Dziwani, dzikoli si nthawi zonse limene limalandira abwino. Moti nthawi zina zake mukakanidwako ndi wena, nthawi zina zake muyena chipongwe ndi wena, pamene inu mutayesetsa, mudzivomerezenso mu mtima mwanu kuti ndidamva mawu a Mulungu akuti dzikoli si nthawi zonse limene limalandira abwino, nthawi zina limanyoza abwino. Lidamchita chipongwe Yesu mwana wa Mulungu dziko lomweli, ndi ambiri amene achitira chipongwe mdziko muno, koma anthu oti ndi abwinobwino, anthu osalakwa. Ena panopa adakati khuma nkumadzifunsa kuti koma ineyo kuyesetsa kosekuja nchifukwa chiyani banja langa lidasokonekera? Kuyesetsa kosekujako nchifukwa chiyani ntchito yanga idasokonekera? Kuyesetsa kosekujako nchifukwa chiyani ndikupezeka mu state yotere? Yankho ndili mawa uno: dziko si nthawi zonse limene lidzalandira anthu abwino. Ayi, ayi, sadzaona zabwino zanu nyengo zina, ngakhale mungalimbike bwanji mzochitika. Maso awo, kamba kasanje, kamba koyipa mtima, kamba kosaganiza bwino, phula wa sanje, phula wa zimenezi adamatamata m'masomu, saona zokoma zimene zili mwa ena. Ndimati ndikambe nanu mawa lero, mukadzapeza kuti wena amangokunyozani posaona zabwino zimene inu mwachita, posalingalira kudzipereka kwanu, mudziwe kuti vuto m'maso awo, sanje idamata m'maso mwawo, ndiye sangathe kuona zabwino zili mwenu. Motero musabalire, vuto sinu, vuto ndiwo maso awo akutidwa ndi maganizo asanje, sangathe kuona zokoma zili mwa inu. Ndimati ndikambe ena ati zabwino sizimakhala. Ayi, ayi ndithu. Davide otereyi, wodzipereka otereyi, wotchukitsa mbiri yabwino ya Israeliyi, aSaulo adamuchitira sanje, namayesa ngati kuti ali ndi malingaliro ofuna kulanda ufumu wawo. Koma ayiwala kuti ndi Davide mweyi amene analimba mtima kukachita chimene iwo sakadatha. Ayiwala kuti ndi Davide mweyi amene akumumvera pakana kalikonse. Zonsezi zidakwilirika chifukwa cha maganizo olakwika, maganizo a nsanje. Kudedwa abwino mu dziko muno si nthawi zonse adzalandiridwa. Moti mukamachita zabwino nkusalandiridwa, dziwani ndi mmene dziko limakhalira ntengo zina. Chachiwiri ndi chokondedwa, moyo wofuna kuti mtchuke ndine, moyo wa mpikisano ukuwononga zabwino zambiri. Ameni. Moyo woti mtchuke ndine, moyo wa mpikisano, moyo iye woti iye sangatero, nafunika ine, zabwino zonsezi zikhale zanga, ine ndi amene nafunika kuti ndilandire ulemu, despite kuti wachita ndi iyeyi, koma ulemu unafuna bwere kwa ine, ngakhale awo amatere, komabe anthu adzikamba za ine. Moyo woterewu nde umakhala wosavuta kubala mbewu ya sanje, ndipo izi zaononga zambiri. Tiye ndikamene chilungamo, tione mawuwa ndi chilungamo. Kodi amene adagonjetsa Goliyati ndi ndani, Sauli kapena Davide? Tiyankha momveka, Davide. Ndipo kufuna kuti amene ayamikiridwe ndi ndani, Sauli kapena Davide? Anafuna ayamikiridwe Davide chifukwa ndi amene wachita zimenezozo. Koma taonani, aSauli amafuna kuti ngakhale wachita ndi Davide, koma no, iwo ndi amene alemekezeke, ngati kuti iwo anali nkuthekera. Tisatero, tidzivomerezana okondedwa. Moyowu tisamawuyendetse mwa mpikisano. Awa sangatere, awa sangatere. Okondedwa, tisamalemberane malire mzochitika za mdziko muno, ayi. Mulungu amachita ndi anthu mosiyana, amachita ndi anthu. Muvomere chimenechi. Musamakhale ndi moyo wa mpikisano. Musadzipatse class inuyo kuti ifeyo ndife otere. Mudzakhumudwa inu ena amene simukuwayembekezera atachita zimene inuyo simungathe kuchita. Ndimati ndikambe nanu kukudandaulirani nonse amene mumadzipopa kwambiri, mumadzimva, amene mumadzitenga ngati kuti inuyo ndiye pothera. Mudzakhumudwa. Mulungu amachita modabwitsa. Mudzivomera kuti Mulungu amachita ndi anthu mwa magawo osiyana. Mukamane kuti ineyo dziko lonseli ine ndekha ndi otere, ine dera lonse lino ine ndekha ndi otere, pagulu lonse lino ine ndekha ndi otere, mudzachita manyazi, mudzachita manyazi tsiku lina Mulungu adakutsitsani. Koma kuti mukhale ndi mtima wovomera kuti Ambuyeyi amachita mosiyanasiyana, ine ndili ndi gawo langa, awanso ali ndi gawo langa. Dzulo ndimalimbikitsa abusa wena ndi mawu awa amchichewa onena kuti udolo wa fuko ulipozamitsa dzenje, osati pobulika ngati akabulikire, ayi. Fuko liwiro limamvuta, koma chitetezo chake adapeza iye nkuti amafukula kwambiri zedi. Mbewu imene imafukula kwambiri zedi pansi nde imazama kwambiri kuti muyipeze, nde kuti munalimbapo. Koma pati timbewu tina amati akabulikire, timasitizamitsa dzenje lake ayi, koma timakhala tochenjera kwambiri zedi, timathawa. Iwe usosa kuti ambe kukumba, ito tapita koseku nkulerezeka, koma masitayilo ake osiyana. Ndi aliyense angochita monga mmene Mulungu adampatsira gawo lake. That was the meaning, kuti inuyo mukhale monga mmene mulili. Pakudziwa kuti liwiro simungathe kuchita, zamitsani dzenje. Pakudziwa kuti no, inuyo liwiro mpatali, ha, ndiye mulibenso chifukwa chozamitsa dzenje lanu, hayi, chifukwa mukhoza kukwanitsa kuthawa msanga. Kunena kuti pazanu ingoonetsa mponodolo pa zimene inu mukhoza kuchita monga mwa gawo limene Ambuye adakupatsani. Ndi mmene moyo timakhalira. Sitikakhala ofanana mkena kalikonse, ayi. Aliyense ali ndi udolo mgawo lake. Ameni. So tisamaguzana kuti awa atengere inu, inu mtengere iye, ayi. Mulungu adakati zitero ndi kuti adakatenga tonsefe amaganizo ofanana, koma ngati atipatsa kuganiza kosiyana, akudziwanso kuti no, mwa ine muli phindu, mwa awa muli phindu, phindu lonseli lipindulira tonsefe ngati ana wake. Ameni. Ndimafuna ndikulimbikitsani okondedwa, musamakhala ndi moyo wa mpikisano, ayi. Andi mwatsokanso nyengo zina mmakapikisana ndi munthu amene iye sakudziwa kuti apanga mpikisano ndinu, kuyiwala kuti wopita kosiyana sapikisana. Maganizo amenewa ndi maganizo amene aononga zambiri. Davide samaganizako zonena kuti akuti ati afuna ufumu, hayi. Davide samaganizako kuti ati akulimbana Saulo, hayi. Koma mmutu mwa Saulo mmayenda zimene zizi, chifukwa mmaganizo mwake mmayenda mpikisano, mmayenda kuti namba 1 nkhale ndine. Okondedwa, pa bizinesi mufuna mukhale nambala 1. Pa maganizo amenewa akuononga maubale ambiri. Kupikisana ndi kunyozana kotereko kwaononga zambiri. Mukundimva pano wena mundichita umboni kuti mudali nawo abwenzi anu bwinobwino, koma chifukwa cha mbewu imeneyi ya moyo wa mpikisano ndi moyo wa sanje, mudakwirira zabwino zimene kutsogoloku bwezi muli patali. Kupondereza wena osalakwa, nkhani yake sanje basi, kuchita kudziwa kuti izizi zinafunika uyu, koma chifukwa cha nsanje, iye angatchuke ndiye, angakanambana ndiye, koma kumupondeza, kumutsekereza. Nyengo zinaso umakatenga zinthu zopanda pake kudzika pamalo abwino ncholinga chone kuti ati uyu amene ali kuthekerayo chimpweteka amene, chimuwawe amene, kuti tiyendera zimene zilipira patsogolo. Zikuchitika pa zonse zonse zimene zizi. Kundale zikuchitika, makampani zikuchitika, midzimu zikuchitika, mipingo zikuchitika, mabungwe zikuchitika zimene zizi. Moyo wotere uli pena paliponse, moyo wachabe, kondedwa, si moyo wabwino. Tikhala bwanji anthu opemphera koma iye tikukhala kwathu nkotere? Uh-uh. Yesu akalowa mumtima munthu amasinthanso ndi chimene chichi, kukhala ndi moyo wovomerezana, odziwa Mulungu amapatsa mosiyana. Ameni. Kondedwa, kanthu kena nkunena kuti nsanje imabala udani woopsa. Nsanje musamayitengere pansi, ndi yachabe, imabala udani woopsa. Chifukwa nchiyani? Nsanje imakupangitsa kuti udzilingalira zimene mmutu mwa mzakomo mulibe. Imakuyambitsa ma stereotypes Kuti okay, popeza iye wotere ndiye kuti ngotere, popeza anaseka ndiye kuti amakamba za ine. Imakupangitsa kuti udzimva za iwe wekha. Chiudani chili ndi iweyo, ndiye umachipanga impose pa nzakoyo. Iye chinzakoyo sakuganiza zimene zozoya, umangompanga judge, popeza anatere ndiye kuti watere, popeza watere ndiye kuti watere. Koma yet sichoncho. Mwa ichi izizi zimakuwerezera udani woopsa, koma udaniwo wokuwereza ndiwe wemwe mwini wakewe. Tamumvani Saulo akuti, "Popeza azimayi anena kuti ineyo ndapha 1000, Davide miyanda miyanda, ndiye kuti chamutsereso nchiyani Davideyi? Koma si ufumu basi, ndiye kuti Davide amene adzandanda ufumu." Aa, adateropo Davideyo? Wayamba kuganizira zoyipa. Ndimati ndinene pano, muna ena mukundimva, munafunika mulape lero, chifukwa mwakhala mukuganiza za ena zoyipa zimene enawo sadakuganizire nkoni ayi. Ndipo mmutu mwawo chilungamo chake mulibe zimene mumaganiza. Mukamawaona mmaganiza, "Awawa ndi kuti popeza amatero ndi kuti amaniganizira izi, amaniganizira izi, amaniganizira izi." Yet munthu amene mukuganiza zimenezozo mutu mwake mulibe. And mwinanso iyeyo amakukondani kwambiri zedi, kwambiri zedi, ndipo amakulemekezani kwambiri zedi, koma inuyo mukumulingalira zoyipa chifukwa cha sanje. Mudamba naye udani mpaka simukondwera mdzina lake lomwe. Yet iyeyo moyo mwake muli chikondi chozama cha moyo wanu. Ukuti sanje imaononga zambiri, sanje imabala zoyipa. Mpaka nati kuyambira tsiku limene, Baibulo kunena kuti kuyambira tsiku limeneli Sauli adayamba kumchitira sanje Davide. Kunena kwina, sadayambe kukhala naye bwino ayi, sadayambe kunena kuti basi moyo wake, kuti samaonamonso chabwino mwa Davide. Aa, chimene amafuna ndi kuti Davideyo afe. That's why kawiri konse adamponyera mkondo kuti amuphe. Nkhani yake kumulingalira zoyipa. Ndikuyankhula ndi ena pano amene mudaponderezako wena, mudaononga chuma cha wena, mudaononga mbiri ya wena, mudaononga zambiri mmoyo mwa anthu ena, osati adakulakwirani ayi, koma chifukwa cha sanje. Sanje likupangani influence, ukavundulavundula za banja la wena, uvundulavundula za relationship ya wena, mpaka na adasiyana ndithu. Mudachita zimenezo ndinuyo mukundimva lero lino. Mulape lero, chifukwa ngati simulero matembero akupezani. Mulungu sangakondwere zimenezo ayi. Mudamulingalira wina zoyipa mpaka nakumpeza mavuto, koma yet chilungamo chake iyeyo sadali wotero ayi, ayi, sadali choncho pang'ono. Mudachita zimenezo kamba kasanje. Mukapanga trace mzo Davide, malingaliro amene Sauli adali nawo pa Davide, Davide sadali maganizo ameneyo pa Sauli ayi. Zimachitika izi chifukwa cha sanje. Sanje imachita moyipa za anthu ena. Ukondedwa, pamene ndikumaliza, ndimati ndikulimbikitseni nonse amene mukuchitidwa sanje ndi kuperekedwa mtima. Dziwani, sanje za wena pa moyo wanu sizingampangitse Mulungu kuleka kukudalitsani ayi. Mulungu ndi amene nthawi zamachitanso chikuwawe. Iwo akuchita sanje kwambiri, Mulungunso akudalitsani kwambiri zedi kuti chidzapwereka ndithu. Monena kuti inu nonse amene mukuchita sanje, ndimati ndikuwuzani, mupwetekedwa mtima chifukwa kuchita sanje kwanu, kutsekereza kwanu pa za anthu odalitsika, sizingatheke kuti Mulungu amvere inuyo napangitsa kuti aleke kudalitsa ana ake. Sizingatheke. Zimene mukhoza kuamana inu, Mulungu akhoza kuwapatsa. Mulungu uyu ndi wabwino. Moti inu amene muchitwa sanje, dzilimbikitseni, musabwezerenso nsanje yomweyo ayi, musabwezerenso chikuwawe ayi. Dalirani Ambuye amene amakukondani, amakudziwani, akhoza kuchita chokoma. Kukudani ndi kukambirana zoyipa za anthu ena sizingachotsere dontho limodzi la madalitso amene Mulungu akupatsani ayi. Madalitso anu adzakhabe chimodzimodzi, chisomo chanu chidzakhabe chimodzimodzi. Moti zimene achitewo akundzivuta, dzilimbikitseni zimenezi nkondwe chitsogolo. Awa ndiye mawu a Mulungu akulimbikitsani lero. Ambuye adakukondani ngakhale kuti wena amakuchitani zoyipa. Mulungu akulimbikitseni kwambiri zedi, monga Davide adamulimbikitsa nayendabe moyo ochitidwa sanje, koma chimene Mulungu adanena kuti adzakhala mfumu Davide chidachitikabe. Inunso ngakhale angakutsekerezeni, angakudeni bwanji, chimene Ambuye adakhazikitsa moyo wanu chidzachitika ndithu, ndipo iwonso maso awo adzaona ulemerero wanu. Ambuye akudalitseni mawu alero. Chisomo chake chikhale pa inu. Amen.